Hello, ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin kahin lim uvin, chule ka channel support hin bol jing ho jouse jong nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin seiyin ahi. Tuni nikho a hi tahsa a tui apoimo dan ihin sei dingu ahin, hiche noiya chu itobang thu ihin sei dingu ham tile, itahsa uva hi ichan geiya tui hinna atoh a, chule tui hi itih phat le don a, itih phat le don louva pha ham ti ihin sei dingu, chule tui hi tahsa a dinga damtheina ahi dan ho jong ihin sei dingu, chule tui hi alum idon a hile tahsa a dinga pha ham, ahiloule avot joh hi pha ham ti jong ihin sei dingu. Hijeh chun, hiche video hi achaichan gei navetna hile naphatchompi teitei ding ahi jeh chun, achaichan gei hin ve din jong nabonchauvin kahin temuvin ahi. Tahsa a ahing thei jousen tui hi ingaicha soh kei uvin, mihemte simlou anche louhing le gancha hon jong tui hi hinna ding le khantouna dingin angaicha soh kei in ahi. Chule mihem tahsa a dinga tui hi adih a Pathen in tui theng hi hoitah a iman uva hile damtheina jat chom chom hi dinga eipeh u ahin. Chule leiset chung jong hi ivetna hile 100 lah a 71 hi tui ahin. Chule muntina ichena jong hi tui hi muthei in aumin ahi. Hichun ipi vetsah ham itile ahing thei jouse a dinga tui hi apoimo dan chu imuthei uvin ahi. Mihem tahsa hi 60 to 75% hi tui ahin, chule ivun uva hi 64% hi tui ahin, ilhuh uva hi 73% hi tui ahin, ilungchang uva hi 73% ma hi tui ahin, chule ichup uva hi 83% hi tui ahin, chule ikal uva hi 79% hi tui ahin, ithajung uva hi 79% hi tui ahin, chule igu ichang uva hi 31% hi tui ahin, chule ithisan lah uva hi 82% hi tui ahin, chule ithin uva hi 70 to 75% hi tui ahi. Mihem tahsa sunga hi adih a pilhing ho hi 60 to 75% ho hi tui ahin, chule naosen ahung peng lhatil ho khu atahsa uva hi 100 lah a 78 khu tui ahin, hinlah kum 1 ahung lhin jou teng uva le atahsa uva hi 65% khu tui ahi jin ahi. Ahile mihem tahsa hi atamjo tui ahile ipi jeh a aphatseh a tui idon jiu ngai ham? Ajeh chu tui idon jiu phat le hin ikal ho hin hoisel a tui hi ahin suhtheng ji a, athenglou ho chu ijunbuh lah a asollut ji a, chule atheng ho chu achunga ihin seima bang uva chu ivun ho, ilhuh ho, chule ilungchang, chule ithajung ho, ichup ho hiti lah a chu angaichat dungjui cheh a tui theng ho chu apehlut ji a, hiteng le chun tui hi lhasam ji ahi. Hichung chona jong chu niseh a ihinkho manna uva jong hi aphatseh a hi tui apotdoh jin, vetsahna chun inatohna u lhei chop ti hoa kona jong hi tui hi i-ulsa a potdoh ji a, chule ijun uva jong hi tui hi potdoh ji. Hichung chona jong hi aphatseh a ihei dungjui uva jong hi tui potdoh ji ahin, nahei teng ahile nakhut khu nakam a gasim le chun nakhut khu kot ding ahi. Hichun ipi vetsah ham itile ihei hu lah jong hin tui apotdoh ji ti jong hi ihet thei u ahin, chule ichi lah jong hin tui apotdoh jin, aban le imitlhi a jong hi tui potdoh ji ahi. Hijeh a chu aphatseh le hin tui ho hi idon jiu ngaicha ahin. Hichung chona ihet be dingu khat chu, ichup mu adan sung lang hi aphatseh a tui kotkot jing ahin, hinlah itahsa a hi tui hung ha potdoh ji teng le hin ichup hi hung go ji a, hiche phat le chun idang hung chah ji a, tui hung kidon ji ahin, hijeh a chu itahsa u tibah jouse hin angaichat dungjui cheh a tui hi hoitah a ipeh jiu angaiyin ahi. Ahile mihem khat hin atahsa in angaichat dungjui a tui hi adon lou teng le tahsa a itobanga boina um nom ji em tile akhatna a chu tahsa sung langa cells ho chu hung go ji a, hiteng le chun ivun ho hi go dehduh ji, hichung chona chu maivun vui ho jong hi akinei nom jin ahi. Anina a chu ithisan hi ahung nang jin, hiteng le chun ilungchang hin hatah a hi na atoh be ji angai tan, lungchang jong hi achol lheh jin ahi. Ajeh chu ilungchang a hi thisan apump ji a, hichea kona chu thajung ho jat chom chom a hi thisan hi supply abol ji ahin, chule oxygen, huitheng ho jong hi ama hin supply abol ji ahin, hinlah tui hi hoitah a idon ji lou a, ilungchang ho u hin Tui hi hoitah a supply amu jing lou tengle lungchang buina jong hi aum nom jin ahi. Athumna a chu tha mo chol chol jing, alina a chu pamchi hahsa, angana a chu lungvai vai jing, agupna a chu jun jong tui banga khu chim ji talou, jun jong dang deh duh hiche ho kinei nom jin. Chule ihaihu jong hi tui hoitah a itahsa in angaichat dungjuiya idon lou tengle hin kam ui kiti ho jong hi akinei nom jin ahi. Vetsahna a, ipi jeh a chu jana imutna jingkah ihung kitho tengle hin mi hi akam ui ji ham, ahaihu hi namse ji ham tile, ajeh chu jan a imutna hi ihaihu a kona hi tui tampi tah ana potdoh jeh a chu haihu jong hi namse ji ahi. Chule ilung mo gimgim jing ti jong hi akinei nom jin, aban le ine jong hi ago nom jin, hichung chon a chun luchang nat jong hi akinei nom jin ahi. Hitobang ho chu natahsa a aum teng ahile, katahsa hin tui angaichat dungjui hi kadon tapoi ti hi ihet u angaiyin ahi. Hitengle chun tui hoitah a idon kit u angaiyin ahi. Ahile mihem tahsa a hi tui hi chan geiya chu apoimo ahile, nikhat na hi tui ijat jat tobang ho hi don a pha ham tile, nikhat na hi litre 3 ho tobang ho hi don teitei angaiyin ahi. Ajeh chu mihem hin niseh a hi i-olsa hihen lang, ijun hihen lang, ichil hijongle tui hi itahsa a hi litre 3 ho tobang ho hi kimansah ji ahi. Chule aseibe nauva chun pasal ho hin nikhat le hin tui hi khon 13 don ding, numei ho hin khon 9 ho tobang hi don teitei angaiyin ahi atiuvin ahi. Ahile ipi jeh a chu pasal ho chun tui atam don joh ngai ham tile, pasal ho hin lhai le chop kiti ho hi aha bol nom joh uvin numei ho sangin a-olsa ho hi aha potdoh jin, hijeh a chu pasal hin tui aha don teitei angaiyin ahi. Chule tui don chungchang jong hi mihem tahsa in jong apoh ahin, adam theina in jong apoh in, chule vetsahna chu diarrhea nanei a, natahsa chu tui aha potna hile tui naha don angaiyin, chule numei naonoi chepsah nahi a jongle tui naha don angaiyin ahi. Hichung chon a chu i-umna mun in jong apoh kit in ahi. Gamsa gam a um nahi a le tui hi naha don jep angaiyin, chule natahsa in angaichat dungjuiya chu tui hi naha don angaiyin. Ipi chu hijongle alhangpi a chu litre 3 vang chu don teitei angaiyin ahi. Ahile itahsa uvin angaichat dungjuiyin tui hi kadon e ti hi ipi ti kihe thei ham tile, jun ithah teng ahile chun ijun hi tui kalal bangchat na hi hung suhdoh ji ahin, hichea kona chu itahsa hin tui hi angaichat dungjui chan in tui kadon nai ti hi ihet thei u ahi. Ahile tui don hin tahsa a dinga damtheina ichan geiya eipeh uvem gaveu hite. Tui don hin go le chang asunau in asuhat in ahi. Chule itahsa sat le dap jong hi normal in akoi in ahi. Isunga bumina dingin jong tui hin na atongin tahsa pumpi hi phatah in tui hin tha ape jin ahi. Hichung chon a chun tui aphabep ma don hin sungnat, ulcer kiti ho jong hi asudam thei in, chule go le chang pom kiti ho jong hi asudam thei in, chule gonat changnat kiti jong hi hatah in jong ama hin adamsah thei in ahi. Chule asthma natna kiti, omnat kiti jong hi tui don a konin adam thei in, BP sang ho jong hi asudam thei in, chule thaonat kiti, mi athao val ho jong khu tui hadon a konin jong weight a loss thei in, a normal thei in ahi. Chule lungchang nat kiti ho, kal nat kiti, aban le thin nat kiti ho, natna jat chom chom jong hi tui don a kon hin adam thei in ahi. Hijeh a chu tui kiti hi Pathen in idam theina ding uva tui theng hi eipeh u ahi jeh chun, tui hi hoitah a, aphat achanga ahibep chatna don hi apoimo in ahi. Ahile itih phatna hi tui idon le pha ham? Akhatna chu, jingkah ihung kitho tho a empty stomach nga khu, imacha ineh masanga khu tui idon ahile apha in ahi. Ajeh chu, jan i imut teng le khun, jan khovah keiya khu ihaihu a hi tui potdoh ji a, itahsa hi chao a, chule isung jong hi hat ji talou ahin. Hichu tui idon teng ahile hin, intestine, igil ho jong hi hoitah ama hin na atohsah thei a, chule sunga bumina jong hi akithopi ahi. Hinlah mi tamtah in ibol khel u chu ipi ham tile, jingkah ikitho tho phat le hin, tui don masat sangin, cha ahilouleh coffee ho hi idon masat jiuvin ahi. Hichu tahsa a dinga phalou ahi dan chu, coffee a caffeine jao khun itahsa hi active, organs ho khu active sah sanga, isunga hi natna joh asemdoh ji ahi jeh chun, jingkah a kitho tho le tui don sanga cha don mi nahi a le, ahithei chana tui hi nadon masat teitei angaiyin ahi. Anina a chu, na lal tah a natoh a, nathachol teng le khun, nop tah a nakichol a tui nadon angaiyin ahi. Ajeh chu natoh chaichai a tui don khun, ilungchang hi hoitah a normal tah a khu ama hin lungphut pa hi aumsah kit ji ahi. Athumna a chu, bu neh masang 30 minutes a khu tui don ji angaiyin ahi. Hiche bu neh masang 30 minutes a tui don khun, isunga bu minna pa jong khu ahatsah in ahi. Chule alina chu, kisil masang le hin tui don in apha in ahi. Ajeh chu kisil masanga tui idon teng le chun blood pressure jong hi ama hin asulhom ji in ahi. Chule angana a chu, lupna ijot masang le hin tui hi hoitah a don ji angaiyin, hiche lupna che masanga tui don khun, jana, jan khovah keiya iheihu a tui hung pot ding pa jong khu ama hin, hatah a hi, itahsa hi tui hi atam chomsah ji ahi. Chule agupna a chu, natha achol teng le chun tui don in, ajeh chu thachol laiya tui don khun itha hi asuhnao ji a, itha hi akiduhdoh sah ji ahi. Asagina a chu, idammo lai le hin tui don ji angaiyin ahi. Ajeh chu idammo teng le hin itahsa a hi tui tampi tah hi potdoh ji a, chuteng le chun itahsa hi function thei ji lou, hoitah a na atoh thei ji lou ahi jeh a chu, tui idon ji ahile hin idam theina jong hi hatah in asuhat ji in ahi. Ahile, itih phat le hin tui don lou dinga pha ham tile, din pet, chule lhei pet, lamjot pet le hin tui don lou dingin apha in ahi. Ajeh chu, itui don ho khu direct nga digestive system langa khu kikho suh ji a, hiteng le chun itahsa hin anpha digestive system a kona amu ding ho chu amu ji lou ahi. Anina a chu, tui theng lou ho khu, ikal le ijunbu a khu kikhol ji a, hichea kona chu, ikal le ijunbu a hi song ho jong hi um thei ji ahi. Hijeh a chu tui idon teng ahile hin, tou ding, nomtah a relax ihi teng ahile chun, tui hi themkhat khat na hi idon ahile chun, ichil toh hin tui hi ahung kimix teng ahile chun, ithajung lah a hi tui ho hi hoitah a itahsan angaichat dungjui chu ahin hopdoh teng le chun, itahsa a dinga chu angaichat dungjui a tui jong hi amu thei. Hichung chona chu tui jong hi ijun lah a jong hi hapot ji lou ahin. Hinlah tui hi khatvei don a din puma tampi tah idon ji teng ahile chun, ichil a hi alkaline kiti hi um ahin, hiche chu itahsa a hi acid tampi tah ahin semdoh ji a, hiteng le chun isung nopmo jong hi ahin nei ji thei. Hichung chona jong chu itui don ho jong hi ijun a hi potpot jing, itahsa in angaichat langa jong hi hapot ji talou. Chule ikidney jong hin, ikal jong hin tui hi hatah a hi apump u, afilter ngai hijeh a jong hi ikidney jong hi lal ji ahi jeh a chu, tui idon teng uva le hin noptah a tou a, relax tah a, tui hi themkhat khat na don in apha in ahi. Anina a chu bu neh pat le tui don lou ding, chule bu neh chaichai le hin tui don lou dingin apha in ahi. Ajeh chu isunga ibu neh ho khu hoitah a aminsah thei lou a, bu ineh ding le hin digestive juice kiti hi aum in ahi. Ama chun isunga bu ho hi aminsah ji ahin, hinlah bu toh tui ime a, chule bu neh chaichai le hin tui idon ji ding le chun, hichu ama hin asuh lhahsam ji a, isunga bu hi amin ding bang tah a amin lou ji ding le hin, isunga hi acid reflux kiti ho chu kinei ji, vetsahna chu bu ineh ji ding le hin, ineh chai le ilol langa hi athuh hung pot ji a, lol se hen hun kiti, dip sat kiti, heartburns kiti ho hi akinei nom ji in ahi. Hijeh a chu bu toh hin tui me lou ding, chule bu neh chaichai le hin tui don lou dingin apha in ahi. Mi kimkhat chun bu kaneh phat le hin tui kadon lou le kalol a hin bu kavalut lal jin, tui kadon teitei angai e ati jin ahi. Hinlah, tunia hi khat kahin seipeh ding nahi. Nalol a Bu na valut lala hile, tui sangin me tui ho khu don ji le chun nanga dinga, na sunga dinga jong hoitah a bu min thei ding ahin. Chule kimkhat chun bu ka neh chai chai le hin, tui ka don lou ahile hin, ka dang a got jin, ka hithei ji poi atin ahi. Hiche khel a chu, tui khel a chu ipi i don ding u ham tile, yogurt kiti ho i don diu ahilou le, buttermilk kiti ho khu i don uva ahile hiche chu, tahsa a dinga phajo damtheina jong ahi jon ahi. Ahile, tuivot le tuilum hi hoijo hi tahsa a dinga damtheina hijo ham? Hichea tuivot iti pau hi, fridge a kikoi tui avot na vot i don ahile i ha jong na jing pa ho kiseina ahin. Chule, Daily Nutrition News a aseina a chun, mi khat in tui avot na vot, 80 to 106 degree Fahrenheit a dap khu adon ahile hichun atahsa hi hatah in asusen ahi atiuvin ahi. Ajeh chu tuivot chu idon teng ahile chun itahsa a natna galsat pa khu asuhlhahsam jeh a hichea kona chu natna tampi tah jong hi akinei nom jin, chule buhsi, khosih, luchang nat kiti ho jong hi akon nom jin, hichea kon chun nap jong tampi tah tah jong hi ahung potdoh jin ahi. Chule Research, European Journal of Pharmaceutical and Medical Research hon aseina uva chun, tui avot na vot don hin, itahsa a ithigui jong hi asuneo in, hichea kon chun itahsa hin anpha ho amu ding bang hi amu thei pon ahi, atiuvin ahi. Hichung chuna chu tui avot na vot pa khu idon teng ahile, isunga bu mina dinga digestion jong khu ama hin asuhlhom jeh a, hichea kona chu itahsa hin anpha, ineh ichah a kona amu ding ho chu amu thei ji talou ahi. Ipi jeh inem itile, tui avot na vot pa chu i-oi sunga man thei ahina dinga chu, isung chun hatah a asuhlum na dinga hin na ahin toh ji teng le chun, bu mina dinga natong pa chu atha ahung lhom ji tan, hichea kona chu itahsa tibah jat chom chom a ineh chau anpha ho chu asupply jou ji talou ahin, chujeh a chu doctor medical hon suggest abol u chu ipi ham tile, tui vot sangin tui lum hi idon ahile tahsa a dingin damtheina ahi jon ahi, atiuvin ahi. Hichung chuna isei be nom u chu ipi ham tile, idang u hacha a cha phat le hin, tui vot pa khu don talou ding, hiche sanga khu tui vot idei ahi jongle normal pa khu idon jo diu. Chule mi kimkhat chun, adang hacha a cha phat le khun, tui khel in drinks, cold drinks ho idon nom ji uvin, vetsahna Sprite ahilou ahile Coca-Cola kiti ho, fridge a kikoi avot na vot ho khu idon ji uvin ahi. Hinlah hiche ho jong chu tahsa a dinga phalou, i kidney ho, itahsa sung langa organs ho jong hi thapitu sanga asuse a pang ahi ti jong hi ihet ding uvin, idamtheina u ngaipoimo na jal a kahin sei be ahi. Chule Stella Metsovas Clinic nutritionist hon aseina uva chun, tuilum don hin isunga bu ho hi hoitah in aminsah in, chule isung langa ithajung ho jong hi cramp muscle kiti thajung nat cheh chu kinei ho jong hi adamsah in, thisan jong hoitah in achesah thei in, hinlah tui vot don kiti hin i-oi a hi thao ho khu kinotsah jin, oi thaona jong hi asemdoh nom in ahi, atiuvin ahi. Anina a chun, tuilum don hin aphat achang lou a maivun vuivah ho jong hi asuthip in ahi. Itahsa a hi oxygen hi ahung san teng ahile chun, imaivun hi aphat achang lou a vui ji ahin, chule Metsovas hon aseina uva chun, tuilum don hin itahsa a cells ho hi athah thah hi ahin semdoh ji a, hichea kona chu imaivun ho jong hi hung saldoh ji ahin, chule numei ho hin tuilum iha don u angai in ahi. Ipi jeh inem itile numei hi pasal sanga tahsa a hormones tam nei ahi jeh a chu tuilum hi eiho dingin jong damtheina ahi tin asei uvin ahi. Athumna a chun tuilum don hin lunggim jong hi nasatah in asunem jin ahi. Journal of Psychopharmacology hon aseina uva chun, tuilum idon teng ahile hin isung langa ithajung ho hi hatah a akithopi ji a, hichea kona chu lunggim ho jong hi aolsah in ahi atiuvin, chule lolnat kiti, tahsa pom jing kiti ho jong hi asulhom jin, hichung chuna chu ama hin i-oi sunga thajung ho hi relax tile akicholsah ji a, hichea kona chu isunga sungpuh kiti ahilou le sungnopmo kiti ho jong hi aolsah ji ahi. Chule tuilum hi phatecha idon ahile, gilkel kel jing jong hi ama hin asuhdai a, hichung chuna chu weight loss nom ho dinga chu, mi atahsa thao val ho dinga jong chu, bu ha neh val ti jong hi ama hin acontrol pi thei ji ahi. Video hi apatna kipanna tuchan geiya nahin vet nalai em sopi? Nahin vet nalai ahile mi vangpha nahi. Ajeh chu nang hin nadamtheina nangai poimo ti kahethei in, hijeh chun natahsa damthei chehna dingin tips khat nahin seipeh ing kate. Nakisil tengle twilum ana om inlang, twilum in kisil inlang, chule second ijat ham khat joule khun twivot in kikhuh le chun, hichun natahsa a immune system, natna galsat tua pangpa khu hatah a suhhat ding, hichea kona chu natahsa hatah a adamsah ding ahi. Tips anina a chun, jingkah nakitho teng ahile twilum om inlang, chule twilum lah a khun chi themkhat lhah inlang, hichu don le chun natahsa kiduhdoh vah ding, hichea kona chu hatah a natha jong hatdoh ding, nadamtheina jong na improve cheh ding ahi. Ahile video achaichan gei hin veho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia twi tahsa dinga aphatchomna le damtheina ahidan ihin seithei chan u hichan chu hihen lang. Hiche video nahin vetna hi nangin jong thil tampi tah najildoh ding katahsan in, hijeh chun naphatchompi a thil thah najildoh ahile, nalungset, nangailut, nasopi, na u le nanaoten jong aphatchompi theina ding uvin, amaho jong ana thotson dingin jong kahin tem uvin, nabonchauvin naumna cheh uva ana damsel tauvin.